Piagam penghargaan lima finalis Lomba Pemuda Pelopor tingkat Banjarmasin tahun 2023 diserahkan di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, kamarian, Kamis, 11 Mei 2023. Sebelumnya, bubuhan finalis ini menampilkan terlebih dahulu karya wan kreativitasnya sesuai dengan bidangnya masing-masing. Piagam penghargaan lima finalis Lomba Pemuda Pelopor tingkat Banjarmasin tahun 2023 diserahkan di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, kamarian Kamis 11 Mei 2023. Sebelumnya, bubuhan finalis ini menampilkan terlebih dahulu karya wan kreativitasnya sesuai dengan bidangnya masing-masing. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, penghargaan ini sebagai bentuk apresiasi pemerintah kota kepada pemuda-pemudi nang berprestasi wan mempunyai inovasi di bidangnya masing-masing. Mereka akan menjadi teladan bagi pemuda-pemudi di Kota Seribu Sungai untuk menjadi generasi pelopor nang kreatif wan membangun Banjarmasin. Ibnu Sina menyatakan sangat mengapresiasi dengan berbagai tampilan dari pemuda pelopor ini, karena mereka kada hanya pandai berbahasa Inggris, namun menampilkan pula berbagai kreativitas membuat menu makanan hingga menampilkan kain sasirangan serta membuat website program majelis nang akan memberikan kemudahan bagi warga nang ingin mengetahui jadwal berbagai kegiatan majelis di Banjarmasin. Juara-juara pemenang pemilihan pemuda pelopor tingkat Kota Banjarmasin tahun 2023. Dan salut kreativitasnya yang ditampilkan betul-betul original, dan itu adalah ide-ide kreatif dari pemuda-pemuda Kota Banjarmasin. Ada laki-laki, ada perempuan, ada kuliner, ada kerajinan, ada IT, dan juga ada bidang agamanya, Pak Majelis tadi. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan dengan kepeloporan khususnya di lima bidang tadi itu menjadi cermin bagi pemuda Kota Banjarmasin bahwa siapa pun kita hari ini, sebagai apa pun kita hari ini, kita harus menjadi pelopor kebaikan. Nah, dengan ide, kreativitas, dan pemikiran serta inovasi, kita bisa menjadi pemuda yang hebat ke depan, kemudian bisa menjadi berprestasi dan bahkan membanggakan kota, dan bahkan juga sukses. Kesuksesan itu ada di hadapan mata. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin mengaku takjub dengan ide wan kreativitas nang dimiliki oleh peserta dari Lomba Pemuda Pelopor ini, karena memberikan motivasi bagi generasi muda lainnya untuk bisa menggali wan menambah wawasan dalam pengembangan berbagai kreativitas nang mereka miliki. Politisi Partai Gerindra ini pun berharap bubuhan finalis ini nantinya bisa melaju mewakili Banjarmasin di pemilihan pemuda pelopor tingkat provinsi. Apa ya, hasil dari seleksi pemilihan pemuda pelopor ya, pemuda pelopor itu sangat apresiasi ya, luar biasa bagus, bahwa kita juga para pemuda-pemudi ini kita harapkan sebagai garda terdepan bangsa, khususnya Kota Banjarmasin ya, untuk memberikan semangat, motivasi kepada pemuda-pemuda yang ada di Kota Banjarmasin. Jadi mereka yang terpilih ini adalah satu yang harus memiliki inspirasi ataupun memiliki daya saing nantinya, bagaimana dia bisa mengelola pemuda-pemuda di Kota Banjarmasin. Tadi kan ada beberapa pemilihan yang sudah mendapatkan terpilih sebagai juara satu, juara kedua. Nah, ini memang perlunya para pemuda di Kota Banjarmasin ini perlu diberikan juga gebrakan ya dari pemerintah kota, dukungan dari pemerintah kota untuk bisa pemuda-pemuda di Kota Banjarmasin ini bisa lebih, apa ya, lebih berinspirasi, bisa berinovasi, bisa nantinya ke depannya mau dibawa ke mana Kota Banjarmasin ini. Karena dari pemuda yang paling utama kan sebenarnya. Sementara itu, PLT Kepala Disbudporapar Banjarmasin Fatimah memadahkan, peserta nang mengikuti lomba pemuda pelopor sebanyak 30 urang. Setelah diseleksi di semifinal, terjaring sebanyak 17 urang wan kemudian masuk pada seleksi final sebanyak 11 urang. Peserta yang mendaftar dan lulus administrasi ada 30 orang. Iya. Itu di tahap awal, kemudian diseleksi pada semifinal terjaring 17 orang, kemudian masuk pada tahap final ada 11 orang. Iya. Itu yang masuk passing grade. Jadi tiap, itu kan ada lima bidang ya yang diperlombakan. Jadi setiap bidang itu tidak mesti, ada yang tidak juara, cuman juara satu dan dua, tiganya tidak ada karena cuman 11 orang yang masuk dalam final. Ya, mudah-mudahan mereka bisa menjadi, ya, pelopor, namanya pelopor, ya, pelopor untuk para pemuda-pemuda yang seusia mereka ada, mudah-mudahan juga dengan begitu bisa berdampak baik, bukan hanya untuk peserta dan alumni peserta dari pemuda pelopor yang ada dibentuk, apa namanya, organisasi HIPOR, Himpunan Pemuda Pelopor, tapi juga berdampak baik untuk masyarakat. Lima urang pemenang Lomba Pemuda Pelopor 2023 tingkat Banjarmasin mendapatkan piagam penghargaan wan duit tunai masing-masing 5 juta rupiah.